Olu sasazo ngqo lwendaba lusiza kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazeziphambili. Inzima lento amateksi yasizwe ubuhlungu thina le moto eziprivate zisinceda kakhulu nje semasontweni imvula zina sincedwa yizo. Kutshiswa umntu wasweleka ze ababini badutyulwa bonzakala emva kokuba kuhlaselwe imoto ezimbini ze-e-hailing kudederhu lwevenkile iMaponya Mall ePimville eSoweto phezolo. There will be repercussions felt throughout the entire value chain if we do not reach an amicable trade agreement with the White House. Usekela Mongameli uPaul Mashatile uthi lwavakala kuwo onke amanqanaba oshishino olwamvila ukuba urhulumente akafikeleli kwisivumelwano sorhwebelano norhulumente waseMelika. We're not looking too far ahead. I think it's important for us not to get lost in all the noise, make this, make that, win that, win that. I think the key thing really is to focus on the first game. Kwezemidlalo liyanduluka namhlanje iqela leli labasetyhini lombhoxo ukuya kudlala kwindebe yehlabathi yombhoxo abasetyhini eUnited Kingdom. Molweni emakhaya, singonondaba belijelo sesilungele ukuniphakela kuvimba wethu wanamhlanje singalibasanga masingene emxholweni. Kutshiswa umntu wasweleka ze ababini badutyulwa bonzakala emva kokuba kuhlaselwe imoto ezimbini ze-e-hailing kudederhu lwevenkile iMaponya Mall ePimville eSoweto phezolo. Nangona zingekacaci imeko ezikhokhelele kolu hlaselo kutyholwa abecandelo lweteksi ngesi senzo. Amapolisa aseGauteng athi kuvulwe ityala logebengo elokuzama ukubulala nelokutshisa kulandela obubundlobongela. Bavukumnyele abahlali baseSoweto kulandela uhlaselo nogebengo olungenalusini ngakubaqhubi nabakhweli be-e-hailing phezolo. Abahlali bathi baza kuluvala udederhu lwevenkile eMaponya Mall de abolawulo lwayo ndawonye norhulumente beze nezisombululo ngale meko engaqaliyo ngakubaqhubi be-e-hailing. Bathi kuselungelweni labo ukuba basebenzise uhlobo lothutho olufunwa ngabo. We are going to file for a 205 to formalize the demonstration that is currently happening because we want to keep things at standstill until the management comes down with government officials to give us a resolution on this matter. Omnye uthi kanti lwayaphi usizi nokucingelana ebantwini. Inzima lento amateksi yasizwe ubuhlungu thina le moto eziprivate zisinceda kakhulu nje semasontweni imvula zina sincedwa yizo. Bantwana bethu abanayimoto siphila ngazo noma unemoto ejardini yatshontsha lena ize ingcono iyakhona ukukusiza. Inhlungu yengenambaliso kusapho olulahlekelwe sizalwane saso kuhlaselo lwaphezolo. Uhulisa ngwana imbi into yabantu abaqeshwe ngongendawo. Kodwa umdali useza kusiphendulela ngomntana wethu ogetyengelwe ilize ezizamela. Utlamu arabela katsathileli. Amapolisa athi asaqhuba uphando kwaye asezithendeni zabarhanelwa nanjengoko besagcwele amathafa. An e-hailing vehicle was seen stopping at the entrance when about 4 men approached the driver and shot at him before torching the vehicle. Another vehicle which was nearby was shot at and the driver managed to flee and his vehicle was also torched. A case of murder, attempted murder with 2 counts and arson is open for further investigations. Abecandelo le-e-hailing bavelana nentsapho ezehlelwe lishwangusha besithi abazuphela amandla bazaqhubekeka nokunika inkonzo esulungekileyo yothutho bememelela kurhulumente angenelele phakathi kwalamacandelo. Ubebhala kwindaba ze-SABC Dingundi Mphiwe Gift Nongqotho ndiseRhawutini. Ngoku ke makhe simamele umphathiswa wezothutho eGauteng ethetha nabahlali ngaphandle kweMaponya Mall eSoweto. And then we said to the center, Mamelanga una makahambe mo. Utlolanga. We said to the center, they must open for e-hailing services inside the mall. We also said, Mamelang, akere le batla di e-hailers di kene ka mogare.
Wait. Mamelang. The center manager has confirmed the following. 1, there is a holding space for all e-hailing services that operate in this area. And we are still sitting down. We are still sitting down with the e-hailing services and the taxi industry to make sure that no one dies again. We have said to the police, they need to make sure that whoever has killed anyone is arrested. So we are addressing you. Is it whatever? We're saying we have said to the taxi industry, we have said to STS, Mamela, STS does not have. Lowo ke ibingumphathiswa wezothutho ethetha nabahlali ePimville eSoweto eMaponya Mall. Usekela Mongameli umnumzana Paul Mashatile uthi luza kuvakala kuwo onke amanqanaba oshishino ulwamvila ukuba urhulumente akafikeleli kwisivumelwano sorhwebelwano norhulumente waseMelika. Umnumzana uMashatile bethetha nabathunywa kwinkomfa yombutho wabavelisi beentsimbi zemoto eGqeberha eMpuma Koloni ngalentsasa. Umnumzana Mashatile uthi lo myingo wama-30 ekhulwini erhafu ngemveliso yiyele ethunyelwe eMelika uza kubangela ukuba icandelo lemveliso yemoto lichaneke kanobomi, nto leyo iza kufaka uxinzelelo kwizicwangciso zemveliso, ingqesho nokukhetha utyalo-mali. I must highlight that there will be repercussions felt throughout the entire value chain if we do not reach an amicable trade agreement with the White House. It is probable that South African suppliers who provide support to domestic original equipment manufacturers, OEMs, that export automobiles or integrated systems to the United States would experience volumes of cutbacks. This will put pressure on production planning, employment decisions, and of course, investment choices. South African automobiles and components would see a direct rise in landed costs in the US market. And because of this, they would be unable to compete with goods from other nations that have continued preferential or zero duty access, such as those in the United States, Mexico, Canada agreement. Le nkomfa intsukumbini ijoliswe ekuqhayiseni ngobuhle bemveliso kwiintsimbi zemoto nekubinza malunga nama-20 ekhulwini ye-GDP yomasipala uMbaqe eNelson Mandela Bay. Kuquba idyudyu nokungehli kwabuthongo irhafu ye-30%, umongameli Donald Trump ayisikele imveliso zeli ezithunyelwe eMelika kwinto ebonwa njengeza kuchana ngongathethekiyo uqoqosho de kuphela imisebenzi ngokodwa kumacandelo afana nelemveliso yemoto nelezolimo. Ityala likaDuduzile Zuma Simbudla intombi ayisakuba ngumongameli uJacob Zuma limiselwe ixesha eliphakathi komhla we-10 ukuya kuma-21 kuNovemba kwinkundla ephakamileyo yaseThekwini. uDuduzile ujamelene namatyala okuphembelela ubundlobongela nobunqolobi.
Kwinkqubo etshayelela ukuxoxwa kwetyala uZuma Sambudla ebenxibe isikipa esinomyalezo umnqolobi wale mihla sibhalwe Modern Day Terrorist ngabula makhumsha. Ngesihle enkundleni ubulise amalungu we-MK Party nabaphume ngobuninzi. Le nkqubo ijolise kokufakwe ngabatshutshisi nabezokhuselo phambi kokuxoxwa kwetyala. Amangqina amathathu alindeleke ukuba angqine aza kuba ziingcali zamakhasi onxibelelwano nabaza kunikeza ubungqina ngokutyholwa ngokuthindi kumakhasi onxibelelwano. Kunjalo nje inkundla ive ukuba abezotshutshiso balindeleke ukuza namangqina amathandathu ukuya kwasibhozo. Kambe ke emelwe ngo-Advocate Dali Mpofu uZuma Sambudla uthandalazise ukungabi natyala. We've been ready for 4 years now. Yes. And are you hopeful that you will get a positive outcome, that these charges will not stick? I'm God's child, so obviously yes. You're wearing a very interesting t-shirt. Please talk to me about this. Well, the state gave me the charges. I'm just wearing it proudly on my chest. Kananjalo iqela lakhe lezomthetho uZuma Sambudla lifake isicelo kumlawuli weli jikelele wezotshutshiso loluntu ukuba ahlole kwakho isigqibo sokumbeka ityala. Indeed, the state is ready to proceed, and as you've seen in court today, the presiding officer has certified the matter trial ready. So it has been adjourned to the 10th of November, where we will proceed with the trial. Ukanti ke elityala likaZuma Sambudla lilindeleke ukuqala ngomhla we-10 kweNkanga ukutsho ngoNovemba le njenje yawo ukuqhuba iintsuku ezili-11 de kuyokuba ngumhla wama-21. Okwangoku uZuma Sambudla ukhutshwe inkundla ngesilumkiso. Nxema wethu lowo besithetha ngaye kwelinqaku ngududuzile Zuma Sambudla, hayi uSimbudla njengoko benditshilo kutyibilike ulwimi. Ngoku masithume umntwana evenkileni. Masihlabele mgama, umphathiso ophuhliso lwamashishini asakhulayo uStella Ndabeni ukhuthaza oosomashishini abasakhasayo ukuba babe yinxalenye yengxoxo yesizwe ezayo. NgoLwesihlanu imibutho evela kwiindawo ezahlukeneyo zelizwe kulindeleke ukuba idibane kwinkomfa yesizwe ePitoli ukuqala ngokusesikweni kwe-National Dialogue. Urhulumente uye waphinda-phinda egxininisa ukubaluleka kwamashishini amancinci ekukhuthazeni ukukhula koqoqosho lweli lizwe. Lo gama umphathiswa uStella Ndabeni ebongoza elicandelo ukuba lithabathe inxaxheba kwingxoxo yesizwe. Our entrepreneurs cannot afford not to participate in the national dialogue. They bring their own experience, their thinking, expertise and knowledge of how South Africa must look like in the future. We are given an opportunity to define a future that we envision, and that future cannot mean anything if the cooperatives and small business are excluded. Undabeni uthi baza kuqinisekisa ukuba izimvo ezivela kuluntu lwamashishini amancinci nazo zithathelwa ingqalelo. We're calling upon all entrepreneurs in the cooperatives as small, medium enterprises. They must come together. They must make sure that they make their input in those public engagements, but also as the sector will be working with them and their team of the National Dialogue to have sectoral engagement in terms of shaping the policy arena that they will drive in the agenda of the National Dialogue. Eminye imibutho ithi le ngxoxo kufuneka ibe yinxalenye yaye wonke ubani. In whatever process we do, our people comes first. We need that to happen, that people globally should come together, unite and speak in one voice in support of the people. Undabeni uthi ingxoxo yesizwe ikwalithuba lokunceda amashishini amancinci ukumisela ikamva leli lizwe. Amanye amaxhegwazana aseZaiplus esikhukhune athi aziva engakhuselekanga emakhayeni awo ngenxa yolwaphulo-mthetho oluqatseleyo. Bebethetha kumsitho wokunika imbeko kwinkondekazi eneminyaka elikhulu-2 eyadlwengulwa ekhayeni layo kunyaka ophelileyo. Le nkondekazi selokubonakala ukuba ibuthathaka isinde kuhlaselo lomasikizi nolwenzeke ngelixa ibilele yodwa ekhayeni layo. Esi siganeko simshiye engcancazela kanobomi lomakhulu nanjengoko ephila nesifo sengqondo idementia. Usapho lwakhe luthi lukwazile ukusibona esi sigilamkhuba nesithe sabanjwa kwangoko.
wangenela umama uthi wafumana umama esembhedeni wasiyamphutuma wasiyamdlengula uyabona indaba manje ukuze umama khona ukusinda waziwa umzukulwane lo mzukulu elele kwelinye likamera wavuka lo mzukulu wathi naphuma lo mzukulu wahlangana nalo muntu lo muntu ophuma ngalo lefestival ephulile wamlandela mzukulu wabaleka lo muntu bamlandela wabiza omunye insizwa kamakhelwane bamlandela waziwa ungena ekhaya kubo lo mfana. Iinkondekazi kwilali yaseZayiplus zithi ziphilo bentshontsho ziqhube ngelithi zihlala zisexhaleni lokuhlaselwa ngabafana abancinci nabayabula kwidalato ebusuku. Kwezinye iziganeko amaxhekwazi athi athathelwa imali yabo yendodla ngootsotsi. Sihlala kabuhlungu emakhayeni ethu sesaba laba bafana bangena mina khulukhulu mina ngihlala ngiyi-1 mase ngihlala ngokuthuka ukuthi ebusuku kosa ukuthi ngo-6 ngingene ngikhiye. Kusenjalo indoda neminyaka engama-27 yabanjwa ngoJulayi wonyaka uphelileyo. uSifiso Mahlangu ufunyenwe enetyala lokudlwengula kunjalo nje isigwebo sakhe siza kuswa kwinkundla kamantyi waseGroblersdal ngomhla wama-27 kule imiyo. Inkulu baphathiswa eseLimpopo uGqirha Phophi Ramathuba uthethe neenkondekazi zale lali ngamanyathelo azathathwa ngurhulumente. We are hoping that he will be sentenced to many lives in prison because that will set a message to any of these boys who do not see the granny as their grannies. Kananjalo amapolisa athandalazise ukuba ngamatyala ali-12 okuxhatshazwa kwabasetyhini nabantwana avuliweyo kwizitishi zeliphondo kule nyanga yeThupha nje kuphela. Isebe lemicimbi yokusingqongileyo noqoqosho eFreystata lithi liza kubeka amatyala obukrelemnqa ngakoosomashishini abafunyaniswe benetyala lokungathobeli imithetho yokufudukela kweli nemiqaliselo yokhuseleko. Elisebe neliziko lesixeko lezamandla laseMangaung iSentlek, abahloli bezempilo bomasipala, amapolisa, amagosa wesebe lezemicimbi ekhaya benze uqoqo kwezinye iivenkile zedolophu yaseBloemfontein. Zivaliwe mba iingcango zale venkile emva kokuba ifunyaniswe ingathobelanga miyalelo yesiqinisekiso sokuthengisa. Le venkile ayinalayisenisi yokuvelisa isonka kodwa inendawo yokubhaka. Kambe ke konke okunxamnye nomthetho kukhutshiwe kuyo. Eliphulo loqoqo lwabasemagunyeni nelikhokelwa ngumphathiswa wemicimbi yokusingqongileyo eFreystata lijolise ekuqinisekiseni ukuthotyelwa komthetho ngosomashishini. We have discovered that there's a lot of illegal electricity connections and water connection. So it's just so illegal. In other shops, we've found that some of the main switch of electricity were just found right inside the shop. As to how it was extracted from outside the street, inside the shop. And then immediately these people, they are unable to pay services. Kananjalo ukuthotyelwa komthetho wokuba ngumnini shishini imiqaliselo ephathelene nokwakha nempilo yeminye yemiba ethe yathatyathelwa ingqalelo. Illicit products and products that have not even undergone the SABS process. The SABS process to check the standardization of the products themselves so that they could be on the shelf. Lo gama okamagume uvakalise ngelithi ezinye ivenkile zifunyaniswe zibeke impilo zoluntu emngciphekweni. You will find that a label will say, as an example, Sunlight, but it's something that has been manufactured and produced right inside the shop. They've got underground shop, they've got underground stores and everything. So the risk of the lives of our people here is so high. Ukanti ke isebe lophuhliso loqoqosho lithi liza kuqinisekisa ukuba imveliso ezithe zasuswa ngabasemagunyeni kwezivenkile azibuyeli kwaphela koko ziyatshatyalaliswa. Kunjalo nje bagxininise ngokuthi gqolone liphulo loqoqo ukubeka esweni nokuqala osomashishini abatyeshela imimiselo yokuthengisa ngengalo engqengqe yomthetho.
Njengesiqhelo ngeli xesha sinayo intatheli yethu yezobuchwephesha ukuva phambili okwenzekayo kumaqonga ezonxibelelwano. Sandile sikwamkele. Ingaba yintoni ngokwenzekayo ekuthethwa ngayo engudaba mlonyeni? Nangona nje i-netizens zithetha ngoduduzile intombi kowayesokuba ngumongameli uJacob Zuma, kodwa hayo ndibalulekileyo kangako leyo kwi-netizens. Kodwa into abaxhalabisayo yile mali ingaka izawuchithwa kula national dialogue. Into ebangela uba bathi ke inintsi loo mali izawuchithwa kula national dialogue uzawukhumbula lisa ukuba banintsi abantu abangasebenziyo, kodwa ngakumbi abantu abatsha bathi ke aba bantu sibabiza ngokuba zi-netizens, kutheni ndingathathwa la mali ifakwe ekutheni kuvuswe amathuba emisebenzi bazokwazi abantu abatsha ukuthi bazawuqesheka. Nangona besitsho nje besithi ke abatsho okokuba azibalulekanga izinto ekuzawuthethwa ngazo kule national dialogue. Okwesibini ke uzawukhumbula ke ukuthi uChidima uye watwitha indlela atwitha ngayo, utwitha ngokungathi ungumntu okhona apha elizweni. Akakayiqinisekisi ke uHome Affairs ubunyani bokokuba uChidima ukhona apha ekhantrini. Bazawukhumbula kabantu uChidima ke nguNobuhle owathi wangenela uMiss South Africa, wenza ke ingxokolo kanye isankxo emveni kokuba kwafunyaniswa kokuba akangommi opheleleyo walapha eSouth Africa. Yinto asayiphandayo ke leyo uHome Affairs, le nto abayibuzayo ke on netizens ukuthi kutheni le nto abe kanti ukhona apha ekhantrini uChidima. Into yasemabhonya ke Lisa, into ezisa inkxalabo not only kubahlali baseSoweto, kubahlali base-South Africa jikelele, ngoba ke ngabahlali abasebenzisa e-hailing and into ebancedayo kakhulu ngoba bathi ke i-convenient xa beyiqhathanisa neeteksi ezisizaziyo. Ngomphi umfanekiso mhlawumbi obukelwe kakhulu ngoku kumaqonga ezonxibelelwano? Abantu bobelana ngezi pictures okanye ngale mifanekiso yalaa nto yenzeke eSoweto apho kuthe khona kwasweleka umntu oyi-one. Sizawukhumbula ke ukuthi ke zikhona ii-terms and conditions efuneka sizisebenze okanye sizilandele on social media platforms. Abantu ke bayalonyukiswa okokuba bangabelani nge-pictures okanye ngemifanekiso ezawukwenza iintliziyo zabantu zingakwazi ujongana nalo mifanekiso. Enkosi kakhulu Sandile, sibulele nangexesha lakho. Kwezemidlalo liyanduluka namhlanje iqela leli labasetyhini lombhoxo ukuya kudlala kwindebe yehlabathi yombhoxo yabasetyhini eNgilane lenzelwe indlela ntle eRhawutini phezolo iqela lamaqobokazana asekhaya. Liyanduluka namhlanje iqela lamaqobokazana kwaye umdlalo walo wokuqala kwindebe yehlabathi uphakathi kwalo neBrazil kuGroup D kwisithuba seentsuku ezilishumi kusuka namhlanje. Nakubeni umfutho uphezulu, isekela kapteni uBabalo Latsha lithi baza kudlala ngokuzimisela bangazithembi nje kuphela. We're not looking too far ahead. I think it's important for us not to get lost in all the noise, make this, make that, win that, win that. I think the key thing really is to focus on the first game, to ensure that we do well in the first game. I think from there we can then start looking at other games. I think everybody is really, really excited. I think knowing that, you know, being part of the 32, being named in the 32, everybody can breathe a little bit better and sleep a little better at night. But obviously the hard work has only just begun. But yeah, that last game against the Blackburns 15 gave us a massive confidence boost. So yeah, really excited to see what the World Cup pool games have in for us. Ukuzithemba kwamaqobokazana asekhaya kwenziwe phakathi kwezinto luloyiso lwakutshanje apho angombe iNew Zealand Black Ferns amasabekwe langeni umphokoqo unexhala Wethu